Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aziya añára hotá hoiyum de, añárar koumor uzu, añára zodi ore thana tákile, dóro, honó uggwá tonzim, honó uggwá endilla átiyar dóijje de gurufór uzu thana tákon. Thana tákon mani, óiya guno gon, noiya guno gon, hoñlaiya gon, gano gon, bokkor zokkor bana tarár nam dóra foribó de. Ar zonor nam dóille ítarar matá hóraf. Baade ítarar hákikotor zodi dahá dile, yíayo matá hóraf. Ítara zodi golti goré de, híndinore zodi dahá dileyo, yíano matá hóraf. Ítara búl goré de, yíano dahá dileyo matá hóraf. Ítara zodi honókkan, honó uggwá insanore zulum goijjé en hoilé, yían zodi dahá diye en hoilé, ínor matá hóraf. Te ílla kalla koum ibá. Duniyar mazé, zedún duniyar mazé midiya goré de manúic asé, ektiviti goré de manúic asé, ektivist ókkol asé, hítara no, ektivist no. Ar zini midiya asé, janalist buli hoó, ítarattún hár ekkán sizoré tuwaiyóre dahá diya foribó. Yían zoruri, bicí dorkar. Zodi dahái di no farór óile tuñí midiya goróiya no, tuñí janalist no. Ar añára honó janalist no, añára honó midiya gorídde no. Añára koumore, koumor fuaindóre húciyar gorí dide, añára dahái dide. Dahái dide mani óilde, dóro, añára bidecór mazé así, añára honó átiyar dóri honó, añára honó átiyar dóri honó larái gorí no farir, átiyar dóri honó tuáñrar fúañti sáñt di no farir. Tui tuáñra 2017 lóti ore ze goltigún goijjó, ze golot hammún goijjó, refugee kemfor mazé, ínore añára social midiyar maiddome thaim íbar lóti dahái di aiccí. Toi ehóno añára dahái di diyóre táki, dahái di diyóre aiyí. Toi dahái di di tuáñra zeéñtte 2017 lóti ore átiyar dóijjo, héeñttu lóti ore tuáñra zodi saitá buli ore, sóru samana tuáñra kini faittá, bicí hoilé bicí. Ar kini de rasta ínore tuáñra neelai faittá. Mogor héeñttu lóti zedún thiañ tuáñra niki faiyó, thiañ ínore loiyóre háiyo de, ar gú banaiyó de. Háiyore gú banai felaiyó de, ze insán gune diye, e insán gune átiyar kinibolla diye, sóru samana kinibolla diye, tuáñra 10 zura, 15 zura, 30 zura hool loiyóre foto ekká mari fare de, dur goríyore. Tuáñra yían goijjó. Yar age 20-30 zura anik hoor kini faille mottor, híin loiyóre foto mari mari viral goríba. Eddur tuáñrar ham, ín añára zani. Toi zani de hétolla añára hákikotore zani de hétolla añára dahái di duwa. Buzí faijjó né? Toi tuáñra átiyar dóijjo, tuáñra ostro dóijjo. Ostro dóriyóre, tuáñrattú ostro uggwá táile ki óibo né? No óibo. Ostro íbar mazé zedún niki uniform óite, dress óite, zuta óite, helmet óite, ín beggún lage. Te ín átiyar dóijje de fuain ínore kini diya fore de háttú, ze insán gune thiañr bajet dóijje, hínottú kini diya fore de. Ehón thiañr bajet dóijje de híndine thiañgún loi loiyóre dagoi, thiañgún loi loiyóre hái fele, thiañgún loi loiyóre borbad di fele. Nizor koumor fuaindóre átiyar dóijje de híndinore no de. Mehénnot goródde hodúne, hádde hodúne, endilla. Zodi thaim íba lóti ore, saitó buli ore, bicí bicí fuaindólla sóru samana kini faitto. Átiyar kini faitto. Ehón uddani zadde, moidanot zadde fuain híndinore, añí direct Morkosor mazé ektiviti goródde, Morkosor mazé ham goródde, endilla maincólla hotá hoidé. Híndine nize baze añáre hoiyé, ítarare uggwá hombol de, ítarare uggwá moicóri de, noóile uggwá tablet de, dabai ocud, noóile uggwá fen de, fen furan ói zali, noóile uggwá bazu de, bazu furan ói zali. Eddur ítarar samana. Ar sentar no tákile sentar de, zuta no tákile zuta de. Iín loi larái gorí fare niki? No fare. Uggwá maincóre larái goitté za de manúic íbare ek lombor mazé bála zura zuta diya foribó. Bullet proof zagin diya foribó. Bullet proof helmet diya foribó. Baade hítar uniform dress asé de íba diya foribó. Yar baade hítare dabai ocud goré de, dabai ocud lage de ín diya foribó. Yar baade hítare endilla hombol diya foribó, hombol gura mikká buñri fare de endilla, tar cómoror gunza feraban. Ar noóile ekkán endilla gunza de endilla ekkán honó ekkán sisore, zeilla military use gore, dhulen use gore, oinno oinno sis ókkol asé, bag ókkol asé, iín use gorí. Endilla uggwá sis diya foribó. Tar hítar góror family olara maincóre thiañ diya foribó, tura mura hossalla. Endilla goríyore manúic ibáre ready goríyore di feçá de. Yián añára zani de. Mogor ehón héntu 50 bák gorí ek bák der né? No der. Thiañ entu baár decóttu maincé thiañ der. Thiañ híin tuáñrar ziín dhoóñr ókkol kúolo, bodda bodda zimmadar kúolor, neta kúolor, híine thiañgún loiyóre boi táko, háiyóre boi táko. 10 cikka hoor hodún ítarare di boi táko. 10 cikka hooror laikká né ítara? Tuáñra gorór din ham né? Noó. Te tolla homodde añárattún buzá foribó de ki, en hoilé zorurot ki, átiyar doijjé de hítarattún. Yián der né no der, yián añárattún tahkik gorá foribó, saá foribó. Saiyóre der dói tákile der, no der dói tákile no der. Endilla hoó foribó. Yar age 70,000 bar hoiyí añára, 70,000 bar. Amir sáb táite foijjonto zero point or mazé Amir sáb tará accíl de time ibár mazé tuáñra kiyólla Bangladecor refugee camp or mazé moror? Tuáñrattú kiyólla Bangladecot táa forer? Héen hoitám. Tuáñra Bangladecor mazé hókumot solodde né, refugee r mazé? Tuáñrattú de iínor dorkar nái, tuáñra inka goror. Héndilla hoitám. Te yar baade aró hoitám de hondilla hoilé refugee r mazé tuáñra commando bana diyo, commando bana diyo, iínor dorkar nái. Tuáñrattú gorá foredde hoçé moidanor mazé. Moidanor mazé zo tuáñra. Endilla añára hoitám de ítarare. Mogor añárar koumor báiyainde iínoré buzí no fare. Iín demakor mazé no góloi, matár mazé iín no góloi, añárar hotá iín. Kiyán hoilé añára beha hotá hoi, tera hotá hoi, etolla no góloi dua. Buzí faijjó né, uzu hotá hoilé buzí no fare ítara. Uzu hotá hoilé buzí no fare, tera hotá hoilé buzí no fare. Te tera mazé ítarare aró zuk gorí tera gorí dahá diya foribó. Hotá hoilé endilla. Te sirif átiyar doijjé de guruf ibá no, tonzim ibá no, aró oinno oinno tonzim asé. Iín niyó endilla nizor fet falibálla goródde. Tuáñra duwá uggwá guli fúçaiba, tuc tac, ibá iín no larai. Yiántu goto hailla zibá maramari óiye hoór. Ibá ARSA ye hámla goijjé de no, Mog bagiye ítarare hámla goijjé de. Dhoóñr dhoóñr átiyar maijjé hoódde, yar baade ítara nantú córi óri giyé. Uggwá guruf or mazé 10 fuain, 15 fuain. Endilla uggwá guruf bana asé niki? Endilla uggwá larair strategy asé niki? Larair plan asé niki? Uggwá guruf or mazé, ítara zibá guruf type, guruf íbar loge, íbar fúañti, ebba homa 40 fuain táa foribó. Team bainná fuain táa foribó. Team bainná. Te team bainná fuain ín tákile 40 zon ín, 40 zon hono ek kódot tábo de no. Ekkán area r mazé 40 zon fuain diye. Ekka ekka dure dure endilla ítara táibo. Te baade hítara zetún ek team ore hámla goribo, ar tinnúa team e hítarare ki gori faribo? Cover di faribo. Buzí faijjó né? Te hítara to 2 minit, 3 minit, 4 minit, 5 minit, 10 minit lorai goille matro átiyaror gula furai zagói. Hítara kengori cover goribo? Átiyaror gula beci zoruri, beci dorkar, beci dorkar. Átiyaror gula kinon. Átiyaror gula kine de, black market ottu suru samana kine de. Rasta yián de aijjó tuáñra no sino. Sino né tuáñra? No sino. Te tuáñra to no sinile, tuáñra to hé elom no tákile, hé buddí no tákile, tuáñra to elomdar fuaindóre héçe gola no foribo né tuáñrar party r mazé. Tuáñrar zagar mazé hítarare dhoóñr dhoóñr ekkán ekkán wada diya no foribo né. Sit diya no foribo né. Tuáñra hítarare loi zaiyóre 4 bossá añçar dile hítara tuáñrar fúañti duty dibo goribo niki? No goribo. Uggwá elomdar fuare elomdar dóilla goríyore respect gora foribo, izzot gora foribo. Toi híte ena zaiyóre tuáñrar fúañti ham goribo. Elomdar fuaite ki gore? Elom foijjé de fuaitar quality hoddúr, ítattu knowledge hoddúr asé, ítattu matát buddí hoddúr asé. Ítare etókkán mazé loi zaiyóre diya foribo. Yar baade héndilla uggwá elomdaror fuaindor team banaiyóre tuáñrattún átiyar keéngorí kine de, híinor strategy gora foribo, cíka foribo, training diya foribo. Híinor class lowa foribo. Class loiyóre, yar baade tuáñra átiyar kiniyóre, black market ottún hom goríyóre átiyar kini saá foribo. Try gorí saá foribo. Átiyar kiniyóre black market ottú ki sóiyi sóiyi fa, ki sóiyi sóiyi no fa, yián saá foribo. Sai baade tuáñra zodi black market ottú zodi sóro samana kini faro óile, yar baade bec bec kiniba. Tuáñrattún Bangladecor sorkare tuáñrare átiyar gula dibo niki? Átiyar dibo niki? No dibo. Oinno ekkán decor sorkare tuáñrare átiyar gula dibo niki? Hábai dibo niki? No dibo. Tin plan ókkol asé. Larái goré de manúic inottú hodún plan bana foré. Illa plan goré de uggwá alada uggwá team táa foré. Tuáñrattú uggwá media team accíl de ibáre de tuáñra rai no faro. Ítara dece bidece ói giyói. Tuáñra hodún thera thera manúic siçor mazé uçí boi táikko. Baade hítara tuáñrar sáñt dibo niki? No dibo. Tuáñrattú uggwá kanun asé, uggwá rule asé. Rule ibá mozin, héndilla gom mikká uggwá akol bon uggwá demak ola uggwá elomdar uggwá manúic aniyóre tuáñrattú montú don accíl né? Tuáñra mon zakka Durma Amir sábore saá bana diye buli ore híbare tuáñra zimmadari gosá di boi táikko. Óil niya? Nobo, héndilla no. Laráir plan héndilla no. Tar laráir plan hoó de héndilla mazé, laráir moidanor mazé dóijje de hítarattú zeto uggwá barik manúic commando bana foré de. Barik barik fuain ziín asé ín commando bana de. Tui laráir mazé barik diri, tui laráir átiyar dóijje de héçe tui fighter mazé barik diri, tui uggwá fighter, uggwá team or tui commando ói fattí de. Tui guñça ARSAr commando boni giyós goi en hoilé, toré ar uine elomdar asé de íne manibo né? Añára endilla maincóre no mani en hoibo. Ín Ruáingar fuain. Ruáingar fuaindottún háçile mane de, no háçile no mane. Hotá óilde endilla. Tetolla, tuáñrattún iínoré plan, iínoré noiya goríyoré tuáñrattún abar ki gorá foribó? Bana foribó. Noiya gorí tuáñrar zibá plan asé ibáre gorá foribó. Te tuáñra kamiyab óiba. Ehón tuáñrar plan ókkolore añára dekíle taajjub. Larái goijjé, farai goijjé, ong goijjé, eng goijjé, engiri engiri ere sóna gal mare de WhatsApp group or mazé, social media mazé, ere YouTube or mazé. Larái hoçé goijjé de. Bekar bekar hotá hodún hoi boi táke. Ure WhatsApp group or manúic hodún dóri loi giyói, Rohingya hodún, Rohingya Mok hodún eçe asé de, ín loiyóre hodún thana-thani. Tuáñrare ki bái de ín? Dóri loi giyói de íte de hono tuáñrare no buzar. Ítarar family ye hono tuáñrare no buzar. Arkanor zobinor mazé ódde mosala ín tuáñrare buzar né? No buzar. Tuáñra eçe ínore hola gai gai táko de. Añárar bisargán tuáñra gorí do, bidecót asé de endilla hono hoil né? No ho. Te ín hono zorurot asé né? Zorurot sára sis hodún loiyóre tuáñra hé hé gorí gorí táile bone. Uzor di di táile bone. Zorurot ki añárattún? Ar hodún hoódde Rohingyare entu beggúnore arekkán decót loi zaibe. Ó ekka hoikka diya uggwá mazé. Arkanor zobinor mazé asé de índinore. Tuáñrare decót loi zaibe, tuáñra gór gór beggún dalal, gór gór beggún dalali goré de manúic. Zar góror mazé tattú dalal ókkol bó furaiya. Bidecór mazé thiañ di diyóre, góttu thiañ di diyóre, bidec duñrai der no, Moge. Goto hailla uggwá video dekílam de, 1400, 300 fuain asé. Moge, Moge, telefon mari mari ore hoódde, tuáñra aññí na to diyum video beya. Tuáñra kol mari mari ore góttu thiañ mago. Fattur Killar fuain asé, Momborar fuain asé, Cottor fuain asé, har ek zagar fuain asé, aññí TikTok or mazé tulí. Kol mari mari thiañ mager Moge. Te Mogottú tuáñrare hono théli théli neela diya no foré, tuáñra kúci kúci dor goiddé, kúci kúci neeli zor goiddé, kúci kúci oinno ekkán decót dor goiddé. Eçe sóna Mogor bonna geriba, Moge hoóde plan gorí Rohingyare neela dedde. Mog loiyóre, Borma sorkar loi uggwá óiyore hoóde lorai goríyore, goijjé bang gorí añárare neela diyé de. Endilla endilla hodún hotá, fake hotá hodún hoi hoi. Hono ekkán hazor hotá no. Hono duniyar kanun no lobo, hono duniyar insaf or mazé no lobo, hono adalot or mazé no funibo hotá ín. Endilla hotá ín hoi táke de. Duniyaye deké, duniyaye siné. Sirif Rohingyattu buddí asé de no. Duniyar insán ókkolottu buddí asé, Rohingya koum ibá hoilla de yián duniyaye sini faijje. Malaysia sorkare yó sini faijje, Bangladecor sorkare yó sini faijje, Thailandor sorkare yó sini faijje. Koum ibáre baijjaire duñra diya no foré. Zargún tete thiañ bañdí di diyóre oinno ekkán decór mazé zap furaiyóre zagói de, endilla koum ibá gondo. Buzí faijjó né? Te sóna gún kella bonnam gorá foré. Mogor bonnam ó goríba, dalalor bonnam ó goríba, decóttu manúic nelai der buli hoi, Borma sorkaror bonnam ó goríba. Ín noiya noiya bonnam hodún gorí hono laf asé né? Hono hazor no golo de hodún hotá. Eloiyóre WhatsApp group or mazé thana thani dóra dóri. Afsus gorí koum ibáre uzu saiyóre. Challenge gorí hoi farim. Añárar koum ibá kamiyab no óibo. Kamiyabor hono ekkán rasta dehá no zar añárar koum ibár. Ke koum ibá solluk nai duwa. Koum ibá zodi solluk táito buli, koum ibár bútore zodi hono ekkán zodi akol buddí táito buli, Te koum ibá sullukor no mazé zodi soli faitto buli, te koum ibá kamiyab óito de. Ehón sirif ar ekzonor bodnam goré de yián zane de, nizor hosúri ziyán asé yián no deké. Hotá óilde mot mat. Tolla iíne deká foribó. Átiyar dóijje de group ziín asé, iín dec ekkán loito honó asán no. Bicí mehénnot gorá foré, jan di fara foré, jan loi fara foré. Átiyar dóijje de maincór. Te acá gorí eddúr kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere bout zone añáre aziya hotá hoiyé, añár Kelifinor WhatsApp group or mazé duñrar, añí gotá binna uggwá video banai diba. Duñro, ze zeddúr buzó, eddúr loi yián goró na. Assalamu alaikum.